Kĩla mũnini wa President Rigathi Gachagua kauntinĩ ya Masakũ nĩyatongoew'a nĩ Minista wa Labour Doctor Alfred Mutua, na ũla ũthokisye mawoni ma ene nthĩ kũkonia ĩseso yĩĩ. Mutua na ũla ĩatĩanĩte na ayumbe angĩ ala maneekĩie saii ya kũmũng'uthũla Gachagua nĩmamũtũla mũtĩ Gachagua maimũkonany'a na ũteti wa kĩmbaĩ na ũlũsani. Aineena mbee wa ĩkomano ya ene nthĩ nĩwaweta kana ve na ũkũsĩ wa kwĩana wa kũmũveta Gachagua kĩvĩlanĩ. Ayumbe aa ala atanĩte namo nĩ vamwe na wa Machakos Town, Caleb Mule, na wa Mavoko, Patrick Makau, nĩmakwata mbau ndeto sya Mutua. O na ũu wĩ o vo, ĩseso yĩĩ nĩyĩkumbĩlilwe nĩ maũneeni kĩvathũkany'o kuma kwĩ ene nthĩ ala mavikie tene kũnengane mawoni moo. Daniel Mwongela nũvikie kĩsionĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo ta ũũ. Kĩndũ kya kumya mũnini wa mũsumbĩ ti kĩndũ kya kyama kya kĩmwe kana ilĩ, nĩ kya kĩla mũndũ, tiw'o? Mwengi Mutuse nĩ wa Maendeleo Chap Chap. Ndanaũngamie vau Kabingwa, tũmũnoni ũndũ ũnaũngamie, nũndũ kĩvũthya kĩĩ twonetw'e ti ũkyenda. Minista mũveani wa ũthũkũmi vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Alfred Mutua, nĩwaelesya kana nũkwata mbau kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ kwa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ndamũweta ta wĩthĩĩtwe atwaĩĩsye syĩko sya kũvuĩa mwanĩko wa kĩmbaĩ. Mambo ya kusema Kenya maendeleo yapeanwe na kupima na shareholding ya kura, hiyo ni ubatili kabisa. Hiyo ni siasa ya kuleta vita na kutenganisha Kenya na kuchoma Kenya. Rais wetu alipoapa kiapo, alisema yeye anahudumia Kenya yote. Kiongozi anayeongea mambo ya shareholding na kugawanya Kenya, huyo ni mtu wa fikira za 1960s, 1950s, miaka ambayo imepita ya jambo la fulani. Sisi, kusema ukweli, kama viongozi wa Ukambani, hatufurahi sana. Kwa sababu tangu rais wetu William Ruto achukue mamlaka ya kuwa rais kuendelea miaka miwili hivi, hajatembea Ukambani hata mara moja kufanya siasa ya maendeleo. Hii pingamizi ya kuleta maendeleo kwa watu wetu wa Ukambani, watu wetu wa eneo hili, lazima hiyo pingamizi iende, na hiyo pingamizi inaitwa Rigathi Gachagua. O ĩngĩ, ndatetea mũtalatala ũla ũnathakiwe mbungenĩ wa kwenda kũmũng'uthũla, nĩwaelesya kana mũnini ũũ wa mũsumbĩ ta wĩthĩĩtwe e kĩsiĩ kĩnene kya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mimi nimeisoma hiyo ripoti yote. Ile ufisadi imewekwa hapo, mimi nataka kumtangaza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka kusema ya kwamba ingekuwa ni Olympics ya ufisadi, angepata gold medal. Ile ufisadi ameifanya hapo kwa mwaka moja na nusu, ni ile ilikuwa inafanya na watu kwa miaka 5. Na hiyo pesa ambayo inaibiwa ni pesa yako, ni pesa ya vijana, ni pesa ya kina mama. Kwa hivyo hiyo mambo imewekwa hapo inashtua sana. Na mwisho ni kusema hivi, kushikilia Mount Kenya ikaenda na Ruto. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa tu deputy president kwa miaka 2 peke yake. Kama Uhuru Kenyatta alishindwa na historia yake ya miaka 20, huyu kweli ataweza? Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ambunge me kĩvathũkany'o, evo mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mule Mutiso, mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau, o ũndũ ũmwe na Joshua Mwalyo wa Masinga, ala namo maelesya kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kumya mawoni na mawoni make kũatĩĩwa. Na Mkenya yoyote ana uhuru wa kusema maoni yake. Akisema Gachagua aende, aende. Akisema hataki aende, akae. Kwa hivyo leo mimi sana sana leo ni kuangalia tu forms na kuangalia vile exercise inaendelea. Mjaze forms. Kama Gachagua mnasema aende, ama mnasema abaki, abaki. Ndio mkasikia gavana CS Mutua, yeye ameongea kama raia na amejaza fomu yake, na mimi nimekuja kama raia wa Machakos na nimejaza hii fomu. Nimepeana maoni yangu, na wewe mwenyewe utajaza fomu yako. Vile utajaza, ndio utanipatia nguvu ya kwenda kupiga kule kura Mungu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.